Hello student, welcome in today's session. Today we are going to learn about the phylum Aschelminthes or Animalia. That the worms which are having the hook-like structure, the worms which are having the sac-like structure, or the round worms, they are included in this phylum, that is the Aschelminthes. In last session we have studied about the Platyhelminthes, means the flat worms. Now the Aschelminthes phylum, they are containing the round worms or the worms which are having the hook or the sucker like structure. These worms, they are included in the Aschelminthes phylum. Okay, that for example the animal Ascaris or the Wucheria bancrofti, which causes the disease filariasis, and the Ascaris causes the ascariasis, and because of their hook-like structure, sucker-like structure, they can join with the host and they causes the infection or the diseases. That most of the organism from the phylum Aschelminthes, they are parasitic in nature. Parasitic, it is one of the type of nutrition. आपण पोषणाच्या ज्या पद्धती बघतो त्याच्यामध्ये महत्त्वाच्या दोन पद्धती असतात. एक म्हणजे स्वतःचं अन्न स्वतः तयार करण्याची पद्धत आणि एक म्हणजे दुसऱ्यावर अवलंबून राहण्याची पद्धत. जेव्हा स्वतःचं अन्न स्वतः तयार केलं जातं तेव्हा त्याला आपण ऑटोट्रॉफिक ऑर्गॅनिझम्स म्हणतो, आणि जेव्हा ऑर्गॅनिझम दुसऱ्या ऑर्गॅनिझमवर डिपेंड असतो तेव्हा त्याला हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गॅनिझम असं म्हणतो. ऑटोट्रॉफिक ऑर्गॅनिझम्समध्ये सर्व प्लांट्स येतात आणि हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गॅनिझम्समध्ये पुन्हा तीन पद्धती येतात. एक होलोझाईक, जेव्हा ऑर्गॅनिझम सॉलिड फूड मटेरियल डिपेंड असतात. एक म्हणजे डेड अँड डिकेड मटेरियलवर डिपेंड असणारे सॅप्रोफायटिक ॲनिमल्स. आणि तिसरी म्हणजे जेव्हा एखादा ऑर्गॅनिझम दुसऱ्या ऑर्गॅनिझमच्या शरीरावर अवलंबून असतो बाह्यतमरित्या किंवा अंतर्गतरित्या, त्याला आपण पॅरासिटिक न्यूट्रिशन म्हणतो. अँड the nutrition or when the organism depends upon another organism externally or internally, that is called as parasitic type of nutrition. म्हणजेच Aschelminthes या फायलमचे खूप सारे ऑर्गॅनिझम हे पॅरासिटिक आहेत. ते दुसऱ्या ऑर्गॅनिझमवर बाहेरून किंवा ते शरीराच्या आतून डिपेंड असतील. जसं आपण बघतो वी आर हॅव्हिंग अस्कॅरिज इन आवर इंटेस्टाईन, वी आर हॅव्हिंग व्हेन इन्फेक्शन अस्कॅरियसिस जेव्हा होतं तेव्हा आपल्या स्मॉल इंटेस्टाईनमध्ये हे अस्कॅरिज राहतात. गाई म्हशींना पण याचं इन्फेक्शन होऊ शकतं. जेव्हा एखादा मॉस्किटो आपल्याला बाईट करतो आणि तो ब्लड पितोय आपलं, तर तेव्हा तो आपल्या शरीराच्या बाहेरून आपल्यावर डिपेंड आहे. जसं बेड बग्स आहेत, दॅट ब्लड बग्स आहेत, वेन दे आर फीडिंग ऑन द बॉडी ऑफ अनदर ॲनिमल्स एक्सटर्नली, दे आर कॉल्ड एक्टोपॅरासाइट. आणि अस्कॅरिज आतून डिपेंड राहतात बॉडीच्या, त्यामुळे ते एंडोपॅरासाइट आहेत. तर Aschelminthes फायलमचे खूप सारे ऑर्गॅनिझम हे कसे असतील, पॅरासिटिक असतील, बट फ्यू आर फ्री लिव्हिंग. काही कसे असतील, मोकळे राहतात, फ्री लिव्हिंग राहतात. दे डू नॉट डिपेंड अपॉन अदर ऑर्गॅनिझम फॉर द न्यूट्रिशन. दे गेट देअर ओन न्यूट्रिशन बट विदाउट प्रेझेंट ऑन द बॉडी ऑफ अनदर ऑर्गॅनिझम. ओके, मीन्स मोस्ट ऑफ द ऑर्गॅनिझम फ्रॉम दिस फायलम दे आर पॅरासिटिक. ते दुसऱ्या ऑर्गॅनिझमवर डिपेंड राहतात त्यांच्या शरीराच्या बाहेरून किंवा आतून. ओके, the body is cylindrical. For example, refer this diagram. This is the ascaris, this is the female ascaris and that is the male ascaris. The body is long, cylindrical and thread like, but when we have taken the TS, जेव्हा आपण त्याचा ट्रान्सवर्स सेक्शन आडवा छेद घेऊयात तेव्हा आपल्याला त्याच्या मसल्स कशा दिसतील, त्यांची बॉडी कॅव्हिटीनी भरलेली दिसेल, मध्ये पोकळी असेल, त्यामुळे आपण सर्क्युलर दिसेल, ती बॉडी राऊंड शेपमध्ये दिसेल. तर बॉडी लॉंग आहे, सिलेंड्रिकल आहे, थ्रेड लाईक आहे, बट इन क्रॉस सेक्शन इट्स शोन सर्क्युलर स्ट्रक्चर, पण सर्क्युलर स्ट्रक्चर दिसेल. दॅट वी हॅव सीन द लॅटरल मसल्स, आपल्याला उभ्या अशा मसल्स दिसतील पण सर्क्युलर मसल्स नाही दिसणार, फक्त सर्क्युलर कॅव्हिटी दिसेल आपल्याला क्रॉस सेक्शनमध्ये. तर बॉडी लॉंग आहे, सिलेंड्रिकल आहे, दोऱ्यासारखी थ्रेड लाईक आहे, बट ऑन टेकिंग द क्रॉस सेक्शन ऑर टेकिंग द TS, they showing the circular structure, not the circular muscles. Circular muscles nahi hai, circular structure hai. Okay, the body is triploblastic in nature. That means they are made up of 3 germinal layers, that ectoderm, middle layer mesoderm, internal layer endoderm. Means their body is initiated from the 3 germinal layers, therefore called as triploblastic animals. Means their whole body, entire organs of the body, they are initiated from the 3 germinal layer. External layer epiderm or ectoderm, middle layer mesoderm, internal layer endoderm, therefore called as triploblastic. Then the symmetry is bilateral. When we have imagined that we have drawn a central axis, then body is divided into equal 2 half parts, 2 halves, therefore called as bilateral symmetry. जेव्हा आपण बॉडीमधून एक कल्पनात्मक रेषा आखू, दोन्ही बाजूला बॉडीचे सारखे भाग पडत असतील तर काय म्हणूयात, बायलॅटरल सिमेट्री म्हणूयात. अँड दे आर विथ द
pseudocoelom. They are pseudocoelomate organisms, means they are having the false body cavity and they are having the tube within the tube body plan. म्हणजे त्यांची बॉडी ॲक्च्युलीच लॉंग आहे, सिलेंड्रिकल आहे, ट्यूबसारखी आहे आणि पुन्हा जेव्हा आपण त्याचा टीएस किंवा आडवा छेद घेऊ, क्रॉस सेक्शन घेऊ, आपल्याला काय दिसेल, दॅट इज द ट्यूब लाईक ट्यूब लाईक क्रॉस सेक्शन दिसेल आपल्याला. That means we are observing a tube within the tube body plan. Okay, that they are having the tube within the tube body plan. Body actually tube सारखीच आहे, त्याच्यामध्ये आपल्याला ट्यूब सारखं काय दिसेल, स्ट्रक्चर दिसेल. ओके, देन एक्सटर्नली बॉडी इज कवर्ड विथ द थिन लेअर दॅट इज कॉल्ड ॲज क्युटिकल. क्युटिकल दिसेल आपल्याला. दॅट एक्सटर्नल दॅट लेअर इट इज कॉल्ड ॲज क्युटिकल अँड the alimentary canal with the two openings, that one opening is mouth and another opening is anus. Okay, the alimentary canal with the two openings, one which is with the mouth with which it can ingest anything, खाऊ शकतो ते, आणि anus नी तो काय करेल, excretion करेल. ओके, देन pharynx, आपल्याला pharynx मध्यभागी ट्यूब विदिन द ट्यूब बॉडी प्लॅनमध्ये बघायला मिळेल. दॅट द pharynx इज वेल डेव्हलप्ड बट मस्क्युलार इन नेचर. pharynx इट इज वन ऑफ द ऑर्गन फ्रॉम द रेस्पिरेटरी सिस्टीम. रेस्पिरेटरी सिस्टीमचा हा ऑर्गन आहे. तर आपल्याला pharynx हा वेल डेव्हलप बघायला मिळेल, मस्क्युलार बघायला मिळेल. ऑल बॉडी स्ट्रक्चर्स आर मस्क्युलार, बोन्स आर अब्सेंट, बोन्स अब्सेंट आहेत इथे. ओके, द worms are having the round structure, they are having hook like structure and the male and female ascaris are different. That excretion by the excretory pores. बघा, that when food material taken inside the body, जेव्हा अन्न आत घेतलं जातं त्याला इंजेक्शन म्हणून, आणि जेव्हा पचवल्यानंतर जे काय अनडायजेस्टेड अनॲब्झॉर्ब फूड मटेरियल ते बाहेर काढण्याच्या पद्धतीला आपण एक्सक्रीशन म्हणूयात. इलिमिनेशन और रिमूव्हल ऑफ नायट्रोजिनस वेस्ट, शरीरातलं वेस्ट इलिमिनेट करणं बाहेर, त्याला काय म्हणता येईल, दॅट इज कॉल्ड ॲज excretion. And excretion takes place by the excretory pore. That pores are called as anus. excretory हे पोरच्या साहाय्याने एक्सक्रिशन केलं जातं. पोर्स म्हणजे छिद्र, अनसच्या साहाय्याने एक्सक्रिशन केलं जातं. ओके, म्हणजे एक्सक्रिटरी सिस्टीम आहे, सर्क्युलेटरी सिस्टीम आहे. देन बट नर्वस सिस्टीम दॅट हॅव द रिंग्स अँड नर्व्स. नर्व रिंग्स आहेत आणि नर्व्ससुद्धा आहेत. देअरफॉर देर इज अ प्रेझेन्स ऑफ नर्व रिंग्स and nerves are present inside the ascaris or Wucheria bancrofti. Okay, then there is a presence of sexual dimorphism, means sexes are separate, male and female organisms are separate. That just like a flower, plant मध्ये कसं असतं बघा, फुलामध्येच मेल आणि फिमेल सेक्स ऑर्गन एकाच फुलामध्ये एका झाडावर प्रेझेंट आहेत, तसं नाही आहे. त्याला आपण दॅट पर्टिक्युलरली सेक्सेस बायसेक्शुअल फ्लावर म्हणतो. पण इथे आपण काय म्हणू, सेक्सेस आर सेपरेट. Organism or animal is unisexual, means they are either male or they are either female. Male आणि female organism वेगळे असतील and that process is called as sexual dimorphism. Observe that female it is very long in nature. Both are covered with the cuticles. One end is mouth, another end is anus. But the male it is with the that penile city which is for the reproduction. That is the cloaca which is designed for specially sexual reproduction, and there is a presence of cloaca or penile city at the tail end, and it is also having the mouth. Male is shorter than the female and they are having internal fertilizations. Sometimes they do not show the larval stages. अळीसारखी स्टेज नाही आहे, ते डायरेक्ट या स्ट्रक्चरमध्ये डेव्हलप होतात. मेल छोटा आहे, फिमेल मोठी आहे. अँड they completely there have stages of life. They laying the eggs. Okay, the eggs are fertilized inside the body. They laying the larvae and sometimes larval stages present or not present, but that small eggs are ingested by us with the help of that outer food and water, poisonous food and water. जेव्हा आपण बाहेर उघडं अन्न किंवा दूषित पाणी किंवा दूषित अन्नातून हे एग्ज आपल्या पोटात जातात आणि ते स्मॉल इंटेस्टाईनमध्ये काय व्हायला लागतात, डेव्हलप व्हायला लागतात. Therefore the fertilization is internal. These are the characteristics about the phylum Aschelminthes. The example are Wucheria, then that cyclostoma, then the ascaris. These are the three main examples from the phylum Aschelminthes or Animalia, that they are having the roundworms, sac-like structure inside the worm, or the hookworms, therefore called as Aschelminthes. Ascus means the sac-like cavity. Okay, they are parasitic or few are free living. Body is cylindrical, long, thread-like, but they are having the circular structure in their TS or cross section.
They are triploblastic, bilateral symmetrical, and pseudocoelomate. They are having the pseudocoelom, means the false cavity. Okay, they are having the tube within the tube body plan and covered with the cuticle. They are having tube opening, mouth and anus. Pharynx is well developed, muscular, and excretion with the help of excretory pores. Anus ने excretion होता है. Nervous system मध्ये rings पण आहेत, nerve rings पण आहेत आणि nerves पण आहेत. जसं आपण आपल्यामध्ये बघतो cranial and spinal nerves. There is no cranium, brain नाही आहे, पण nerves असतील. Then sexes are separate. Sexual dimorphism is there. Sexes are unisexual, means male and female organisms are separate. Male is shorter than female. Female is longer than male. Male with the cloaca or penile city at the tail region and body is entirely covered with the thin transparent layer that is called as cuticles. And example are Ascaris, Bucheria, Bancrofti, that is the filarial worms आपण ज्याला म्हणू, and the last one that is the Uncyclostoma. Okay, these are the characteristics which are brief about the Aschelminthes. Okay student, thank you for today's video.